Ram, c'est à toi. C'est moi qui t'attends, hein ? Ouais, atann. Mavish, to mute la, hein ? Vous m'entendez maintenant ? Oui, maintenant. Ok, c'est bon. On vous entend. Ok. Allons-y. Qu'est-ce que tu attends, Jacques ? Attends, attends. Merde. E mo krwar nou bizin ranvway sa program la pou enn prosenn fwa. Mo panse, mwa osi, hein. Mwa osi, mo panse. Parski mo pa pran letan la. Mo pe bien planifie li. Bien planifie li. Je suis vraiment désolé pour ces contretemps. E mo pou rekontakte zot enn par enn pou nou gete kan nou pou revini. Ouais. Oui, pas de problème. Allez. C'est mieux, c'est mieux comme ça. C'est mieux. Au revoir. C'est mieux. À bientôt. Au revoir. Au revoir et à bientôt. Bye bye. Au revoir. Allez, bye bye. Bye bye. Et au revoir, Manoj. Bye. Au revoir, bye. Bye, Catherine. Bye. Heureux de faire votre connaissance. Bye. Bye. Allô ?